24 melawan 19. 25-22. Iya. Selamat datang dari kontingen Kecamatan Lotu. Langsung lapangannya di lapangan 2. Skor 4-7. 6-9. 24. 25-18.